Peb los kawm Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv tes hauj lwm tshooj 11 nqe 1 mus txog rau nqe 18. Thov caw peb cov ntseeg peb nrog kuv nthuav peb saib ua ke na. Tes hauj lwm tshooj 11 nqe 1 mus txog nqe 18, Vajtswv txoj lus sau li no: Cov tim thawj thiab cov ntseeg uas nyob txhua qhov hauv lub xeev Yudas hnov hais tias lwm haiv neeg los ntseeg Vajtswv txoj lus lawm thiab. Thaum Petus rov qab los txog nram lub xeev Yeluxalees, cov Yudais uas hais tias yuav tsum muab lwm haiv neeg xub ua kev cai txiav tso mam li pub lawv los koom cov Yudais txawm thuam Petus hais tias, Ua li cas koj mus saib lwm haiv neeg uas tsis ua kev cai txiav thiab tseem nrog lawv noj mov thiab ua ke thiab? Petus pib piav txhua yam uas nws pom thaum hauv paus los txog los rau lawv mloog hais tias, Thaum kuv nyob hauv lub nroog Yaupas, kuv tab tom thov Vajtswv ces kuv txawm ua yog toog pom ib yam zoo li daim ntaub dav dav muaj hlua khi plaub ceg kaum tso dauv saum ntuj los rau ntawm kuv xub ntiag. Kuv ua tib zoo saib, kuv pom txhua yam tsiaj, tsis hais nab, nab qa, qav thiab tej noog nyob hauv daim ntaub ntawd. Ces kuv txawm hnov ib lub suab hais rau kuv hais tias, Petus, koj cia li sawv thiab muab tua noj. Tiam sis kuv hais tias, Tsis tau, tus Tswv, kuv yeej ib txwm tsis noj tej uas kev cai txwv tsis pub noj lossis tej uas tsis huv. Lub suab ntawd rov hais rau kuv hais tias, Tej uas Vajtswv hais tias huv lawm, koj tsis txhob hais tias tsis huv. Muaj li ntawd txog peb zaug ces daim ntaub ntawd rov rau saum ntuj lawm. Tam sim ntawd peb tug txiv neej uas tuaj pem lub nroog Xixaleyas tuaj, lawv txawm tuaj txog hauv lub tsev uas kuv so. Vaj Ntsujplig hais kom kuv cia li nrog lawv mus tsis txhob xav li cas. Ces rau leej kwv tij ntawd uas yog cov ntseeg uas nyob hauv lub nroog Yaupas, lawv nrog kuv mus pem lub nroog Xixaleyas thiab peb mus rau hauv Kaulinius tsev. Kaulinius hais rau peb hais tias nws pom ib tug tim tswv ceeb tsheej los rau hauv nws tsev thiab hais rau nws hais tias, Koj cia li txib neeg mus nram lub nroog Yaupas mus hu ib tug txiv neej hu ua Ximoos Petus tuaj. Nws yuav qhia tej lus uas cawm koj thiab koj tsev neeg kom dim nej lub txim. Thaum kuv pib qhia, Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv txawm los rau lawv ib yam li los rau peb thaum chiv thawj. Thaum ntawd kuv tseem nco dheev txog tej lus uas tus Tswv qhia hais tias, Yauhas muab neeg ua kev cai rau hauv dej, tiam sis nej yuav tau ua kev cai raus los ntawm Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv. Vajtswv twb pub Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv rau lwm haiv neeg ib yam li nws pub rau peb cov uas ntseeg tus Tswv lawm thiab. Vajtswv twb pub rau lawv lawm, kuv yuav txwv Vajtswv los yeej tsis tau li. Thaum lawv hnov li ntawd, lawv tsis thuam Petus lawm. Lawv ua Vajtswv tsaug hais tias, Nim no Vajtswv qhib kev rau lwm haiv neeg los ntseeg kom lawv thiaj tso lawv tej kev txhaum tseg thiab tau txoj sia. Vajtswv txoj lus uas peb tau kawm no mas yog ib lub ntsiab lus zoo heev, thiab yog ib zaj lus uas ua tim khawv rau peb txhua tus pom tau hais tias Vajtswv hu lwm haiv neeg los ntseeg li cas. Lub sij hawm tiam Tswv Yexus mus saum ntuj lawm, cov thwj tim muaj ntau txoj kev tsis sib haum. Yog vim li cas tsis sib haum? Vim rau qhov cov uas neeg Yudais yog cov uas Vajtswv hu thiab Vajtswv xaiv lawv los ua Vajtswv haiv neeg lawm, yog cov uas ib txwm coj thiab ib txwm xyaum ua raws li Vajtswv txoj kev cai, raws li uas ib txwm li uas Vajtswv muab rau Mauxes thiab qhia rau cov ntseeg yuav tsum tau coj. Yog li ntawd lub sij hawm uas cov ntseeg nyob rau tiam ntawd ces feem coob uas cov los ntseeg Tswv Yexus no ces tsuas yog cov Yudais lossis tsuas yog cov Yixalayees xwb. Dua li lwm haiv neeg ces yeej tsis tau hnov txoj moo zoo thiab tsis tau los ntseeg txoj moo zoo li. Ces lub sij hawm ntawd Vajtswv tau rhuav txoj kev cai ntawd, tiam sis cov ntseeg yeej tsis tau taub li. Cov ntseeg xav hais tias yog tias lwm haiv neeg yuav los ua cov neeg Yudais lossis yuav ua cov Yixalayees mas lawv yuav tsum tau ua kev cai txiav tso. Dua li cov neeg Yixalayees lossis cov neeg Yudais ntawd mas txhua tus tub mas yuav tsum tau ua kev cai txiav. Lub sij hawm uas nim no yug tau tus me tub ntawd puv 8 hnub lawm mas yuav tsum coj tus tub ntawd coj mus ua kev cai txiav tawv raws li Vajtswv txoj kev cai. Thiab tsis tas li xwb, nyob rau hauv cov Yixalayees ntawd mas txawm yog thaum yau yau li peb cov yug no xwb los lawv yeej qhia Vajtswv txoj kev cai rau li lawm, mas lawv yog ib txwm uas paub Vajtswv txoj kev cai zoo heev. Mas lawv yeej suav hais tias lawv yog cov neeg huv, thiab suav rau tias peb cov uas lwm haiv neeg yog cov neeg tsis huv. Yog li thaum peb los kawm txog Vajtswv txoj no peb yuav pom tias nyob hauv lub qab ntuj no nws muaj ob haiv neeg uas nim no koom tsis tau ua ke. Nws zoo li cov tsiaj nyeg thiab cov tsiaj qus no na. Vajtswv haiv neeg cov neeg Yixalayees no ces yog cov neeg nyeg, ho peb ces yog cov neeg qus xwb. Yog li ntawd mas ob haiv neeg no yeej nyob tsis tau ua ke. Twb yog vim li ntawd lub sij hawm thaum Petus mus coj cov ntseeg uas nyob rau hauv lub nroog Yaupas no los ntseeg Vajtswv, Xelekiyas los ntseeg Vajtswv, ces lub sij hawm ntawd muaj cov ntseeg lawv tsis txaus siab, lawv thuam Petus, lawv cem Petus tias vim li cas Petus yuav mus rau hauv cov lwm haiv neeg uas tsis ua kev cai txiav thiab cov neeg uas tsis huv. Ces thaum peb los kawm txog Vajtswv txoj lus no ces kuv yuav coj peb los tham txog ntau yam uas cuam tshuam txog Vajtswv txoj lus no rau peb cov ntseeg peb paub hais tias vim li cas uas Vajtswv txoj lus no nws yuav sau txog ntau yam uas nim no peb tsis tau taub hais tias vim li cas yuav muaj ob haiv neeg li no. Txawm yog peb puav leej yog neeg ib yam xwb tab sis mas nyob rau ntawm Vajtswv lub ntsej muag thiab los ntawm Vajtswv txoj kev cai ntsia peb neeg ntiaj teb, ces cov uas nim no los ntawm Anplahas cov xeeb ntxwv, Anplahas, Ixaj, Yakhauj cov xeeb ntxwv, ces cov no nws yog cov neeg Yixalayees. Yog cov Yixalayees ces lawv thiaj li yog Anplahas cov xeeb ntxwv thiab thiaj li yog nim no Vajtswv haiv neeg. Dua li cov uas nim no tsis yog nyob rau hauv nim no Anplahas cov xeeb ntxwv ces suav tau tias yog lwm haiv neeg. Lwm haiv neeg ces yeej tsis muaj Vajtswv txoj kev cai kav thiab lwm haiv neeg ces yog cov neeg uas tsis paub Vajtswv, cov neeg uas pe dab pe mlom thiab cov neeg uas nim no pe npam thiab cov neeg uas tsis paub Vajtswv li, ces lawv ua txhua yam raws li lawv txoj kev xav xwb. Twb yog vim ntawd Vajtswv muab txoj kev cai ntawd coj los qhia rau tib neeg, ces nyob rau hauv phau ntawv Levis Kev cai tshooj 11 ntawd hais txog txoj kev cai txiav thiab txoj kev cai uas cov tsiaj huv thiab cov tsiaj tsis huv. Cov tsiaj huv thiab cov tsiaj tsis huv yog cov tsiaj uas nim no muaj nplai, thiab cov tsiaj ntses mas yog cov ntses uas muaj nplai mas thiab muaj siab, cov no thiaj yog cov tsiaj huv. Zoo li tias cov tsiaj nruab nqhuab no ces yuav tsum yog cov tsiaj uas nim no rau ncau thiab zom zaub thiaj yog cov tsiaj huv. Cov tsiaj uas rau tsis ncau thiab tsis zom zaub ces cov tsiaj no tsis huv. Txawm yog peb pom tias cov ntawd yog cov nqaij qab los Vajtswv tias tsis huv vim rau qhov nws tsis zom zaub thiab rau tsis ncau. Thiaj li hais txog cov tsiaj huv thiab cov tsiaj tsis huv ntawm no, mas thiaj li hais txog peb cov uas nim no yog lwm haiv neeg thiab uas yog Vajtswv haiv neeg. Vajtswv haiv neeg yog cov uas nim no coj Vajtswv kev cai thiab uas nim no ib txwm yog cov Vajtswv xaiv los ntawm yawg koob Anplahas los. Dua li ces cov puav leej yog lwm haiv neeg uas nim no tsis muaj Vajtswv txoj kev cai kav thiab yog cov uas hais tias cov neeg qus uas nim no tsis paub Vajtswv. Twb yog vim ntawd no qhov no ces ua rau ob haiv neeg no nyob tsis tau ua ke thiab koom tsis tau ua ke li. Cov Yudais tej qhov txhij lossis tej qhov dej uas lawv haus ntawd, ces txawm yog lawv yuav haus tau ntev thiab nws yuav zoo npaum li cas, tiam sis peb lwm haiv neeg peb mus kov lossis peb mus haus lub qhov dej ntawd lawm ces lawv yuav tsis haus lub qhov dej ntawd lawm. Lawv tej lauj kaub, lawv tej tais diav uas lawv noj, yog tias peb mus noj mov lossis peb mus kov lawv tej tais diav ces tsis huv li lawm. Vim li ntawd mas ob haiv neeg no yeej nyob tsis tau ua ke, yeej koom tsis tau ua ke li. Twb yog vim ntawm lub sij hawm Petus mus rau hauv cov ntseeg uas yog lwm haiv neeg no thiaj ua rau cov uas ntseeg Yexus nyob rau hauv lub xeev Yudas uas hauv Yixalayees ntawd, hauv lub nroog Yeluxalees ntawd lawv tsis txaus siab rau qhov Petus mus rau hauv uas nim no cov ntseeg uas tsis tau ua kev cai txiav uas yog lwm haiv neeg. Nyob rau ntawm kuv cov tau koob hmoov kawg nkaus nyob rau kiab tag los ces kuv thiaj tau mus rau teb chaws Los Tsuas. Teb chaws Los Tsuas yog lub teb chaws uas txoj kev khwv noj khwv haus mas tseem poob qes tshaj peb lub teb chaws Nyab Laj no. Zoo tias hauv nroog, hauv plawv nroog, hauv tuam ceeb nroog mas nws nyuam qhuav zoo li nyob rau hauv peb lub xeev Dav Lav no xwb. Tej zaum mas muab saib mas tej vaj tse mas twb tseem zoo tsis tshua cuag hauv peb lub xeev Dav Lav no, tej kev mas tseem zoo tsis npaum. Ib lub teb chaws uas nws kuj kev noj kev haus mas kuj poob qes, thiab nyob rau lub teb chaws ntawd tsis tau muaj kev vam meej li peb teb chaws Nyab Laj. Tiam sis Vajtswv qhib kev rau lub teb chaws Los Tsuas kuj tau hnov Vajtswv txoj moo zoo thiab tau txais txoj kev cawm dim. Nyob rau teb chaws Los Tsuas ntawd kuj muaj cov zauv txiv tuaj nyob rau hauv teb chaws ntawd kuj tau ntev los lawm, tiam sis mas kuj tsis muaj coob tus tau hnov thiab tau txais txoj kev cawm dim li. Tiam sis zaum no Vajtswv qhib kev rau peb cov Hmoob tau los hnov thiab tau txais txoj kev cawm dim. Thaum mus txog teb chaws Los Tsuas, cov kwv tij coob tus thaum peb nyuam qhuav los sib ntsib sib tham ces lawv kuj tsis muaj txoj kev qhib siab. Tiam sis thaum peb los pib kawm Vajtswv txoj lus thiab tham txog Vajtswv txoj lus, Vajtswv ua hauj lwm rau lawv, ces lawv muaj txoj kev kaj siab zus kaj siab zus. Muaj ib tug ntxhais mas kuv pom tau tus ntxhais no yog ib tug uas nim no nws tsis hwm Vajtswv li, nws tsis paub Vajtswv li. Ces kuv tab tom qhia Vajtswv txoj lus kuv nug nws, nws yeej tsis teb kuv li. Kuv tias koj muaj tsawg xyoo, nws yeej tsis qhia kuv li, nws ib tug dag ntsuav xwb. Nws muaj 30 ntau xyoo mas nws tias nws 40 xyoo lawm. Kuv nug nws yeej tsis teb li, nug nws nws yeej pom hau. Thaum kuv qhia Vajtswv txoj lus nws yeej tsis tsa taub hau ntsia kuv li thiab. Ces kuv tias tus ntxhais no mas ntshe nws tsis tau txais kev cawm dim li. Ces kuv ntsia nws tus kheej xwb kuv tias tus no mas ntshe tsis tau txais kev cawm dim. Ces lub sij hawm ntawd ces peb tsis tau txog lub rooj Xav Moo Zoo ces yog thaum kuv mus txog tid ces kuv yeej coj cov ntseeg kawm Vajtswv txoj lus txhua sij hawm li. Ces thaum ntawd peb thiaj li mus rau lub rooj kawm. Ces mus rau lub rooj kawm ces kuv thiaj li qhia Vajtswv txoj lus rau lub sij hawm ntawd. Ces thaum kuv tab tom pib qhia Vajtswv txoj lus, qhia txog neeg lub siab, qhia txog neeg txoj kev txhaum, qhia txog neeg tus kheej yuav ua li cas ntseeg tau Vajtswv. Ua ntej los ntseeg tau Vajtswv mas yuav tsum xub tso kev txhaum tseg, yuav tsum tau pom txog yus tus kheej yog ib tug neeg uas phem kawg nkaus, thiab tus neeg uas nim no ua tsis tau ib yam dab tsi. Nws zoo li lub xuv kaum ntawd mas nws yuav tsum rov qab los rau lub xuv khoom lossis rov qab los rau lub xuv uas xum ntawd mas thiaj li ntseeg tau Vajtswv. Tiam sis no peb tib neeg ntiaj teb mas yuav pib ntawm lub xuv khoo ntawd mus rau lub xuv kaum. Ces thaum kuv coj peb los tham txog Vajtswv txoj lus no, thiab thaum kuv coj peb los kawm txog txoj kev theej txhoj tag ces pom tias tus ntxhais nws zoo siab kawg nkaus li. Nws los nrog kuv zaum, nws los nrog kuv thoo koo, nrog kuv tham txog txoj kev ntseeg. Kuv pom tias Vajtswv ua hauj lwm hloov tau tus ntxhais no, nws lub siab, nws tsis yog tus qub li lawm, tsis yog tus thaum kuv nyuam qhuav ntsib li lawm. Ces Vajtswv ua hauj lwm rau nws tau txais lub siab tshiab, nws tau txais txoj kev zam txim, nws zoo siab kawg nkaus. Kuv pom tias nws tus kheej thaum lub sij hawm thaum thawj kuv nyuam qhuav ntsib thiab thaum kuv ntsib tom qab ntawd kuv pom tias nws tsis yog tus qub li lawm. Ces thaum peb yuav rov qab los tsev ces tus ntxhais no thiaj li muab tau me ntsis nyiaj rau peb, rau qhov peb cov xwb coob coob tus, tiam sis mas nws muab ib tug ib tug tug peb xwb ib leeg ib ntsis nyiaj haus dej rov qab los tsev. Kuv thiaj li ua tib zoo xav tias kuv tias yuav ua li cas uas tus ntxhais no nws yuav muaj lub siab li ntawd. Thaum uas kuv nyuam qhuav ntsib nws mas nws ib tug neeg dag ntsuav thiab nws twb tsis, kuv nug nws twb tsis xav teb li. Thiab tsis tas li xwb, kuv pom tias nws twb tsis tsa muag ntsia kuv qhia Vajtswv txoj lus nws yeej tsis ntsia li. Tab sis thaum uas Kuv qhia Vajtswv txoj lus peb los kawm lub rooj xa mov zoo dhau ntawd tus ntxhais no tau txais txoj kev zam txim, tau txais txoj kev cawm dim lawm nws zoo siab kawg nkaus. Nws los ua tim khawv txog nws txoj kev ntseeg. Yav tag los nws tsis paub Vajtswv, nws los ntseeg tiam sis nws tseem nyob rau txoj kev txhaum. Thiab thaum nws tau hnov Vajtswv txoj lus hais tias nws tau txais txoj kev cawm dim thiab Vajtswv tsis suav nws lub txim lawm nws zoo siab kawg nkaus. Thaum ntawd nws los ua tim khawv txog nws txoj kev ntseeg ntawd, thiab nws zoo siab kawg nkaus, nws tseem muab nyiaj rau peb haus dej taug kev rov qab los tsev. Ces kuv pom tias ib qho uas ua rau kuv zoo siab kawg nkaus li, pom tias Vajtswv ua hauj lwm loj kawg nkaus rau cov kwv tij. Lawv muaj 20 tus tshiab uas tuaj rau hnub ntawd, ces lawv txhua tus puav leej tau txais kev cawm dim thiab muaj kev zoo siab kawg nkaus. Ces pom tias Vajtswv yog ib tug uas muaj hwj chim, Vajtswv hloov tau peb tib neeg txawv li qhov peb xav. Tej tug peb xav hais tias nws yuav tau txais txoj kev cawm dim tiam sis nws yuav tsis tau txais. Tej tug peb pom nws, peb ntsia nws saib txog nws yuav tsis tau txais kev cawm dim tiam sis Vajtswv ua hauj lwm txawv li peb xav. Yog li ntawd txoj kev ntseeg mas tsis yog tias peb xav ntseeg ces peb ntseeg tau, tiam sis peb yuav tsum yog cov uas tau Vajtswv hu thiab cov Vajtswv pub Vajtswv tus ntsuj plig rau peb, peb thiaj li yuav muaj tau lub cev tshiab, muaj tau lub siab tshiab, muaj tus neeg tshiab dhau ntawm Vajtswv txoj lus ntawd. Thaum peb yuav hla lub teb chaws mas kuv pom tias muaj ntau yam uas peb cov ntseeg tsum tau kawm thiab tsum tau paub txog yam no. Ib tug neeg yuav hla teb chaws mas nws yuav tsum muaj ntaub ntawv, ib mas peb yuav tsum muaj thẻ căn cước, ob peb yuav tsum muaj đại hộ chiếu. Qhov ntawd nws yog ib qho pov thawj uas nim no yuav ua txoj kev rau peb mus. Yog peb hla teb chaws peb twb tsis muaj hộ chiếu, peb tsum muaj peb yam uas tseem ceeb nyob rau uas peb yuav hla teb chaws ntawd. Ib, yog peb tsum muaj thẻ căn cước ua ntej. Ob, ces peb tsum muaj hộ chiếu. Peb, ces peb tsum muaj vé máy bay. Ces peb tsum muaj peb yam no mas peb thiaj li mus tau xwb. Dua li yog tshwj peb yam no lawm ces peb ua tsis tau dab tsi li lawm, peb tsis tau li lawm. Yog peb yam no nws tseem ceeb heev li, ces ntawm peb tus kheej thaum yau, peb yug los mus txog thaum no, paub hais tias peb yog ib tug neeg xam xaj dab tsi, yog ib tug neeg dab tsi mas qhov ntawd yog daim thẻ căn cước lossis daim chứng minh nhân dân. Daim ntawd mas qhia tias koj yog neeg Nyab Laj lossis koj yog ib tug neeg xam xaj Nyab Laj no. Ces koj yug rau qhov twg, koj niam koj txiv hu li cas, koj yog neeg dab tsi, ces daim thẻ căn cước ntawd nws yuav qhia rau peb paub tseeb hais tias peb yog ib tug neeg nyob rau lub teb chaws twg thiab loj hlob li cas, yug li cas, peb loj hlob li cas, peb thiaj li muaj ib daim ntawv pov thawj hais tias peb yog ib tug neeg nyob rau lub teb chaws no tiag tiag li, yog lub teb chaws no ib tug pej xeem. Tom qab ntawd daim hộ chiếu, daim hộ chiếu ntawd yog daim uas nim no peb mus thov ntawv hla teb chaws, thov daim ntawv uas nim no luag công nhận rau peb tias peb yog ib tug neeg uas nyob lub teb chaws no, peb tau cai yuav hla lub teb chaws mus los, lossis peb mus ncig teb chaws peb mus tau, yog mas peb yuav tsum muaj daim hộ chiếu ntawd. Kuv tsis paub tias peb cov kwv tij nkauj muam nej puas tau muaj hộ chiếu a? Puas muaj? Tsis tau muaj puas yog? Peb xav hla teb chaws peb yuav tsum tau mus ua hộ chiếu no, nim no mas ua yooj yim kawg li lawm. Yav tag los peb ua mas nws nyuaj heev li os. Yav tag los peb ua mas lawv tseem, koj mus txog tim phòng xuất nhập cảnh ntawd mas lawv tsum nug tias li koj tuaj ua hộ chiếu koj ua dab tsi, koj yuav mus qhov twg, koj tsev nyob qhov twg, koj li cas, kwv tij ua li cas mas luag tseem nug ntau ntau yam. Tiam sis nim no ces lub teb chaws nws vam meej lawm, lawv tsis nug lawm, tsuas yog koj tias mus hộ chiếu xwb ces lawv ua xwb. Tiam sis thaum peb ua mas lawv tsum tuaj xác minh txog hauv yus tsev, lý do li cas yus thiaj li ua hộ chiếu, yus ua hộ chiếu mas yog yuav xav mus lub teb chaws twg thiab yuav tsiv teb chaws los li cas mas lawv tseem tuaj xác minh. Tom qab ntawd txawm yog lawv tis cấp rau yus lawm tiam sis tuaj txog nram xav thiab lawv twb tsis muab rau yus. Tiam sis nim no mas lub teb chaws no nws hloov pauv teb chaws vam meej tuaj ces txhua tus muaj cai, txhua tus yeej ua tau li lawm ces peb ua kuj yooj yim kawg nkaus. Yog peb muaj daim hộ chiếu ntawd ces peb yuav mus rau qhov twg qhov uas nws yooj yim rau peb, peb yuav hla teb chaws, peb mus ncig ua si los peb mus tau. Thaum peb mus txog ntawm nws cửa khẩu ntawd mas nws yuav muaj ntau hom neeg nyob rau hauv ntawd. Tiam sis peb mus rau teb chaws Los Tsuas mas luag hais lus Los Tsuas, mus teb chaws Amelikas luag hais teb chaws Amelikas lus xwb. Ces thaum peb mus txog rau qhov ntawd peb yuav tsum tau ua xws li tias koj ib, ces koj tsum tau muaj daim vé máy bay. Thaum koj mus txog qhov ntawd luag nug ua ntej mas yog dab tsi? Nug koj daim vé. Daim vé ntawd yog koj ya lub sij hawm twg, Qhov ntawd mas luag muaj ib daim npam uas nws, nim no ib lub TV uas tawm tag nrho nim no cov chuyến máy bay uas yuav ya lub sij hawm ntawd hnub ntawd ntawd. Ces thaum ntawd koj mus saib tias lub sij hawm ya yog lub sij hawm twg, koj lub số nim no vé máy bay ntawd yog số dab tsi, koj ya yam hom máy bay dab tsi, yam nyob hoov dab tsi, lub sij hawm twg pes tsawg feeb, ces nws nyob rau hauv ntawd. Lub sij hawm koj mus check in ntawd mas tib neeg coob heev li, ces koj tsum mus ua ntej peb lub tsoob thawj lossis 3 teev ua ntej. Vim cas li ntawd? Vim rau qhov tib neeg puv nkaus lub nim no tshav nyob hoov ntawd mas tib neeg coob heev li mas sawv ha ces ib tug lawv ib tug qab xwb, tos ntev heev. Yog koj tsis ua li ntawd ces koj yuav mus tsis tau, txog sij hawm koj mus txog qhov ntawd ces koj ua tsis tau ntaub ntawv ya li lawm, vim rau qhov neeg coob dhau lawm. Ces koj tsum ua ntej, koj ua cov ntawd tag ces koj mus nyob tod tos xwb koj thiaj mus tau. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces zoo li lub qhov rooj mas nws ze ze xwb. Lub qhov rooj uas zoo tias ntawm no thiab ntawm ko lub qhov rooj nws ze li ko xwb, tiam sis luag cab hlua nkhaus no tom ko cab tod nkhaus los nkhaus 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 li no, chev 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 no mus txog tom qhov rooj. Koj xav ncaj nraim no mus tod yeej tsis tau li, vim rau qhov txawm yog ib txoj hlua ntawd xwb los luag muaj camera tsom tuaj tsis pub leej twg hla txoj hlua ntawd. Ces yuav tsum nkhaus raws txoj hlua no, yuav tsum xav hais mus raws txoj hlua nkhaus li cas tsum nkhaus mus raws li ntawd, nkhaus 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 mus tawm ntawm txoj hlua tod no. Ces txhua tus yuav tsum tau mus raws txoj hlua ntawd, ces thiaj li yuav mus tau tom lub qhov rooj. Ces thaum koj muaj daim vé nyob ntawm koj txhais tes no lawm no ces thaum ntawd koj muab daim vé rau lawv saib tag ces lawv yuav nug koj li thẻ căn cước thiab koj li passport lossis koj li hộ chiếu. Ces thaum no luag muab koj li chứng minh thiab koj li nim no hộ chiếu los saib ces luag saib koj lub ntsej muag saib puas yog koj los tsis yog. Nyob tsam koj ho lam qiv lwm tus li, ces luag saib koj ntsej muag thiab puas yog koj. Ces thaum ntawd luag saib tsa mus ntsia yus tag ces luag li ua ntaub ntawv rau yus mas nias tsab rau yus, ces yus thiaj tau mus. Thaum yus mus txog tod ces nws yuav muaj ib tug nim no cảnh sát nyob tod nws ho rov qab saib yus ntaub ntawv dua ib zaug ntxiv. Thaum lawv saib yus ntaub ntawv tag ces thaum ntawd peb yuav mus hla lub qhov rooj uas yuav chaws mus rau lub qhov rooj tias nws muaj kiam no, kiam sab nraud thiab sab hauv ces koj hla mus rau sab tod. Thaum koj hla sab tod ces ua ntej hla sab tod ces nws muaj ib lub chaw nim no yog ib lub chaw uas yuav tsum tau hle tag nrho txhua yam khoom uas yus coj ntawm yus cev na. Nws muaj cov camera, nws muaj cov maiv uas zog ntawm yus lub cev no puas muaj hlau puas muaj dab tsi. Nyob rau kuv lub hnab txiaj ntawd mas kuv ib tug nyiam chais hwj txwv na ces kuv yuav rau ob rab chais tso hauv kuv lub hnab txiaj. Ces thaum ntawd kuv hle kuv lub hnab txiaj ntawd tso saum lub maiv ntawd tso, hle hnab txiaj hle khau hle yus li txoj siav ris, txhua yam uas hle tau ces yuav tsum hle ntawd tsuas cev khaub ncaws xwb thiaj tsis hle. Ces thaum hle tso ntawd ces yus tso ntawd ces lub maiv ntawd rub nkag hauv ib lub maiv loj loj ces rawm mus tod na. Nyob hauv yus lub hnab ntawd txhua yam muaj dab tsi nyob rau hauv ces lub maiv ntawd yeej paub tag nrho tib si li. Ces thaum uas koj tso ntawd tag koj tsum hla lub qhov rooj tod mus, lub qhov rooj ces koj tsum hla lub qhov rooj mus. Koj mus lub qhov rooj ntawd ces luag muaj ib lub camera, luag muaj camera uas nim no nhận hình dạng ces thaum koj mus rau hauv ntawd yog hauv koj lub tsho hauv koj lub cev no muaj ib yam dab tsi uas yog hlau lossis máy di động nyob rau hauv koj lub cev lawm mas lub maiv ntawd rov tib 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 no ces thaum ntawd luag cov nom tswv luag nqa ib lub maiv los ntsuas los yoj ntawm yus lub cev no yog nyob rau qhov twg mas lub maiv ntawd yeej nrov li lawm ces koj mus tsis tau, hla tsis tau dhau qhov ntawd li. Ces yuav tsum tau tso txhua yam tseg nyob rau lub sij hawm ntawd, tsum tso dhau ntawm lub maiv ntawd laug dhau sab tod tib si li. Koj nqa tsis tau ib yam dab tsi uas luag txwv hla lub qhov rooj ntawd mus. Peb hu hauv leej no nej hu cas, lub ntais na, lub ntais ntawd mas nim no yeej nqa tsis tau mus li. Lossis ib rab chais hwj txwv uas nyiam nyiam cov chais ntawd xwb, peb yeej nqa tsis tau mus li lawm. Ces txhua yam mas txog ntawm lub cửa khẩu ntawd mas yuav tsum tau thau tag huv tib si, pov tseg huv tib si li lawm. Yog tias koj nqa cov ntawd mus mas luag tsis pub koj caij dav hlau, vim rau qhov lub dav hlau ntawd mas nws muaj ntau yam kev phom sij rau hauv, luag tsis pub koj nqa txhua yam khoom txwv mus. Thaum peb los taug kev li no ces peb li pom tau peb txoj kev ntseeg Vajtswv. Peb txawm ntseeg Vajtswv li cas, txawm yuav mob siab rau ntseeg npaum li cas los yog ib, ntawm peb tus kheej ib peb tsis tau txais txoj kev cawm dim. Ces peb yuav ua li cas uas mus tau Vajtswv lub teb chaws? Thib ob, ntawm peb tsis muaj kev ncaj ncees, peb tsis muaj kev ncaj ncees ces peb mus tsis tau. Peb puas paub cov kwv tij, nyob rau hauv peb daim chứng minh lossis daim thẻ căn cước ntawd qhia rau peb tias peb yog teb chaws ntawm no lus neeg thiab xam xaj neeg. Tiam sis daim hộ chiếu ntawm no mas qhia tias peb yog ib tug neeg uas tsis muaj kev txhaum no, ncaj ncees. Yog koj ib tug neeg uas muaj kev txhaum, tab tom raug ib qhov plaub ntug es nim no nom tswv tab tom yuav txiav txim rau koj, ces koj mus tsis tau li. Vim li ntawd mas thaum luag kiểm tra koj daim hộ chiếu ntawd mas luag tag nrho koj cov thông tin koj nyob rau hauv lub teb chaws no, koj vi phạm dab tsi, koj tus neeg dab tsi mas tawm tag huv tib si li. Yog tias koj ib tug neeg uas muaj kev txhaum, koj ua txhaum rau lub teb chaws, koj ua txhaum ces thaum ntawd luag qhib hlo ces pom koj tus neeg no tab tom muaj kev txhaum ces koj yuav hla tsis tau mus li lawm. Ib tug neeg yuav mus Vajtswv lub teb chaws mas nws tsis yooj yim kiag li. Tsis yooj yim kiag li. Yog koj tsis tau txais kev zam txim, koj tsis muaj kev ncaj ncees, koj mus tsis tau Vajtswv lub teb chaws. Thiab tsis tag li xwb, ntawm peb yuav mus Vajtswv teb chaws mas yuav tsum muaj dab tsi? Muaj kev cia siab. Muaj kev cia siab. Ib daim vé ntawd, daim vé ntawd mas daim uas rau peb cia siab tias lub sij hawm no kuv ya. Vim rau qhov txog lub sij hawm no kuv ya nyob hoom ces daim vé ntawd yog daim uas peb yuav ya hla teb chaws. Tab sis peb tsis muaj ob yam no lawm ces peb ya tsis tau li lawm. Tsis muaj ob yam no peb ya tsis tau li. Mas peb tsum muaj kev ntseeg ntag. Tab sis mas ua li cas nyob hauv peb no yog peb tsis tau txais txoj kev zam txim, ces peb ua tsis tau li, peb mus tsis tau Vajtswv lub teb chaws li. Peb yuav hla teb chaws xwb peb twb hla tsis tau, ua cas peb mus tau Vajtswv lub teb chaws? Peb cov ntseeg coob leej ntau tus peb los ntseeg Vajtswv tau 20 xyoo 30 xyoo lawm tab sis peb tseem txhua kev txhaum. Txhua kev txhaum puas mus tau Vajtswv teb chaws? Mus tsis tau li. Yog li ntawd peb yuav hla teb chaws ib lub teb chaws rau ib lub teb chaws twb nyuaj kawg nkaus li lawm, nqa tsis tau ib rab chai li na. Yog li ntawd mas peb yog tseem tias peb yog neeg txhaum no peb cas mus Vajtswv teb chaws mas? Puas yog? Peb tseem tshuav txim thiab puas mus tau mas? Nyob rau kuv lub hnab txiaj no tshuav ib rab chai ob rab chai rau hauv xwb, ces lawv yeej tias hauv koj lub hnab txiaj muaj chai nyob rau hauv lawm, ces kuv yuav tsum thau pov tseg xwb xwb, nqa tsis tau mus li. Es no peb cov ntseeg peb los ntseeg Vajtswv tau 20 30 xyoo peb tias peb muaj kev ntseeg lawm, peb yog cov ntseeg lawm, tab sis mas ceev faj kawg nkaus peb mus tsis tau Vajtswv lub teb chaws ib zaug li. Yog peb tseem txhuav kev txhaum, peb tseem muaj txim tsis tau muaj txoj kev ncaj ncees, peb mus tsis tau li. Yog li thaum peb hla teb chaws mas ib, mas yam uas peb yuav tsum tau paub hais tias li no, nyob rau lub teb chaws tod thiab lub teb chaws no mas teb chaws Nplog thiab teb chaws Nyab Laj mas ob lub teb chaws sib npuaj ua ke. Tab sis mas yuav tsum yog koj mus hla lub teb chaws ntawd mus yuav tau khoom mas koj tsum muab koj cov nyiaj Nyab Laj no pauv ua nyiaj Nplog, mas koj thiaj mus txog tod koj thiaj siv tau. Ho yog koj tsis pauv koj cia li nqa cov nyiaj Nyab Laj mus rau txog tom teb chaws Nplog ntawd ces koj coj mus siv ces luag tsis yuav lawm. Nws zoo yam tej ntawv xwb, koj cev rau luag ces peb tsis siv peb tsis yuav lawm. Cov ko ces peb tsis muaj chaw, peb tsis muaj chaw siv peb siv tsis tau, ces luag tsis yuav koj tej nyiaj lawm. Coob leej ntau tus tias yus muaj nyiaj nplua nuj yus mus tau, muaj nyiaj twb ua tsis tau. Koj tes hauj lwm los ntawm koj txoj kev ntseeg, koj tes hauj lwm ntawd, koj tias koj ua zoo koj yuav siv zog mus Vajtswv teb chaws. Vajtswv lub teb chaws txoj kev ua hauj lwm thiab neeg txoj kev ua hauj lwm nws txawv. Vajtswv lub zog ua hauj lwm thiab neeg lub zog ua hauj lwm txawv. Ces Vajtswv lub teb chaws no Vajtswv tsuas siv Vajtswv luag hauj lwm, Vajtswv tsuas siv Vajtswv cov nyiaj xwb, Vajtswv tsis siv neeg cov nyiaj. Es koj tej nyiaj koj siv hauv koj lub teb chaws mas tsuas siv tau koj lub teb chaws xwb, koj mus hla teb chaws tod ces luag tsis siv lawm. Peb cov ntseeg nej puas nkag siab? Yog mas txoj kev ua zoo, mas peb ua zoo rau hauv lub ntiaj teb no xwb, peb ua zoo rau kwv tij, ua zoo rau nkauj muam, ua zoo rau zej zog, peb muaj kev ywj pheej rau lub teb chaws no xwb. Tab sis tej ntawd peb coj tsis tau mus rau Vajtswv lub teb chaws, coj tsis tau mus. Ho Vajtswv lub teb chaws Vajtswv siv ntawd cov nyiaj Vajtswv siv Vajtswv muab rau peb, peb tsum tau muaj cov nyiaj no ua ntej no ces nws yog Vajtswv txoj lus. Ces Vajtswv txoj lus ntawd nws yog cov nyiaj uas yuav siv rau Vajtswv lub teb chaws. Es peb yuav tsum muab Peb li cas? Cov nyiaj nyob hauv lub ntiaj teb mus pauv cov nyiaj tod. Ua ntej thaum peb yuav mus lub teb chaws ntawd peb tsum pauv, peb tsum tso peb lub siab qub tseg, peb tsum muab peb txoj kev xav no tso tseg, peb txais yuav Vajtswv txoj lus peb thiaj mus tau. Peb pom nyob rau hauv Vajtswv txoj lus peb kawm no muaj ib tug txiv neej lub npe hu ua Kauneli-us, yog ib tug uas yog lwm haiv neeg ib yam li peb cov no thiab. Nws yog ib tug uas lawv coj Vajtswv txoj kev cai nruj thiab nws yog ib tug neeg uas muaj lub siab dawb siab zoo. Nws yog ib tug uas hlub cov pej xeem, nws yog ib tug neeg uas hlub cov neeg pluag, pab cov neeg txom nyem, ib tug neeg uas coj Vajtswv kev cai nruj heev li. Dua li txhua tus pom mas nws yeej yog neeg ncaj ncees li. Peb los saib nyob rau tshooj 10 mas peb pom tau Kauneli-us tes hauj lwm nyob rau ntawm no. Nyob rau ntawm nqe 22, tshooj 10 nqe 22, lawv teb hais tias tus thawj tub rog Kauneli-us txib peb tuaj, nws yog ib tug neeg ncaj ncees thiab nws coj Vajtswv txoj kev cai nruj. Cov Yudais sawv daws puav leej hwm nws. Vajtswv ib tug tim tswv los hais rau nws hais tias kom nws hu koj mus saib nws, nws thiaj yuav tau hnov tej uas koj qhia. Kauneli-us no nws tsis yog ib tug neeg dog dig. Kauneli-us no nws yog ib tug thawj tub rog uas nws saib ib pab tub rog coob kawg nkaus li. Nws yog ib tug neeg muaj suab muaj npe, yog ib tug neeg uas ncaj ncees nyob los ntawm nim no neeg ntsia tuaj mas nws yog ib tug neeg ncaj ncees kawg nkaus li lawm. Thiab nws yog ib tug neeg uas coj Vajtswv txoj kev cai nruj heev li, mas nws yog ib tug uas tuav rawv Vajtswv txoj kev cai ntawd. Nws yog ib tug coj Vajtswv txoj kev cai zoo heev. Ces txawm li ntawd los Vajtswv yeej tsis suav tias Kauneli-us yog ib tug neeg ncaj ncees li. Kauneli-us txawm yog yuav siv tag nrho nws lub dag lub zog coj Vajtswv txoj kev cai, nws yog ib tug neeg uas ua ib tug thawj tub rog, ib tug neeg uas muaj suab muaj npe muaj hwj chim nyob rau lub sij hawm ntawd, uas neeg txhua tus yeej tsis muaj tus thuam tau Kauneli-us li. Nws muaj meej mom, nws muaj kev txawj ntse thiab nws muaj hwj chim, nws yog ib tug thawj tub rog ntawm ib pab tub rog. Thiab nws coj Vajtswv txoj kev cai nruj heev, nws yog ib tug thov Vajtswv tsis tseg tsis tu. Tiam sis Vajtswv tsis suav hais tias Kauneli-us yog neeg ncaj ncees li. Ces thaum lub sij hawm Vajtswv tso Kauneli-us tsev neeg ntawd los rau ntawm Petus, ces Petus pom dab tsi? Peb pom ntawm lub sij hawm uas Petus pom zoo li no, peb saib na. Nyob rau ntawm nqe 12, tshooj 10 nqe 12, Petus pom txhua yam tsiaj tsis hais nab, nab qa, qav thiab noog puav leej nyob hauv daim ntaub ntawd. Vajtswv tso los dab tsi? Vajtswv tso mas nab, nab qa, qav thiab noog, puas yog? Yog li mas ntawm lawv lub qhov muag pom mas Kauneli-us yog ib tug neeg dab tsi? Neeg ncaj ncees puas yog? Coj Vajtswv kev cai nruj puas yog? Puas yog li ntawd peb yog ntse? Tiam sis Vajtswv tso los rau ntawm Petus mas tsuas yog nab, nab qa, qav, noog. Nab no hais txog dab tsi? Hais txog dab ntxwg nyoog. Lawv mas nab qa, nab qa yog ib tug neeg uas peb hu nab qa tsis paub nws ua li cas, ib txhia tias khuv npua qhuav no, cov nab qa no nws txawj hloov nws lub taub hau, ib pliag ces nws daj, ib pliag nws ntsuab, ib pliag nws dub. Ces cov no tias nab qa, nab qa mas nws hloov ib pliag mas lub taub hau no nws txawj hloov ntau yam mauj. Vim no mas cov nab qa no yog cov uas tsiaj tsis huv. Qav, qav yog ib yam tsiaj uas nws ib pliag nyob hauv dej ib pliag nruab nqhuab, ib pliag hauv dej ib pliag nruab nqhuab thiab tsis muaj tawv qhwv, vim no mas tsis tuaj plaub ces cov no yog cov tsiaj tsis huv. Thiab tsis tas li xwb, noog, mas noog nyob hauv Vajtswv txoj lus sau mas noog yog dab tsi? Noog dab tsi a? Thaum lub sij hawm tus nim no saib cov ua zaub ua mov nws nqa nws cov ncuav ntawd coj mus rau vaj ntxwv noj, dab tsi ya los noj? Noog ya los noj. Ces noog ntawd mas nws hais txog dab ntxwg nyoog. Yog li mas txhua yam uas Kauneli-us ua zoo kawg nkaus, coj Vajtswv txoj kev cai nruj heev, tiam sis thaum kawg yeej yog dab ntxwg nyoog xwb. Tswv Yexus cem cov Falixais, cov xib hwb qhia txoj kev cai yog cov uas coj Vajtswv txoj kev cai nruj kawg nkaus nyob rau tiam lub sij hawm ntawd. Cov no yog Vajtswv haiv neeg thiab yog cov neeg Yixalayees. Peb los saib ntawm phau ntawv Mathais tshooj 12 ces peb pom rau qhov no. Mathais tshooj 12 ces Vajtswv txoj lus sau hais txog cov neeg Yixalayees. Nyob rau ntawm nqe 33 mus txog 34, tsob ntoo zoo yeej txi cov txiv zoo, tsob ntoo phem yeej txi cov txiv phem. Yus pom cov txiv yus yeej paub hais tias tsob ntoo ntawd yog tsob phem lossis tsob zoo. Cov niag nab, nej yog cov neeg siab phem, nej yuav ua li cas hais tau lus zoo? Rau qhov lub siab xav li cas lub ncauj yeej hais li ntawd. Peb pom hais tias lawv yog Vajtswv haiv neeg, lawv yog cov uas coj Vajtswv kev cai nruj, lawv yog cov uas coj raws li Mauxes txoj kev cai. Tiam sis Tswv Yexus hais tias, cov niag nab, puas yog? Cov niag nab, nej lub siab xav li cas lub ncauj hais li ntawd. Cov neeg siab phem, puas yog? Lawv yog neeg siab phem, siab zoo? Siab zoo, lawv coj Vajtswv kev cai nruj kawg nkaus li. Lawv coj mus pe hawm Vajtswv, lawv mas muab Vajtswv txoj kev cai xaws coj ntawm hauv pliaj rig ntawm nyaj npab no. Peb pom tau cov Yixalayees mas lawv muab Vajtswv txoj kev cai sau ntawm daim ntawd, lawv muab khi ntawm txhais nyaj npab no. Hais tias txoj kev cai ntawd mas pov puag khi rau lawv mas lawv tsis ua, lawv lub neej raws li lawv lub siab nyiam li, lawv ua raws Vajtswv txoj kev cai. Ces txawm li ntawd los Vajtswv nyob saum ntuj ntsia tuaj pom mas lawv yog dab tsi? Dab tsi a? Neeg ntxawm Koob. Dab tsi? Lawv mas yog cov neeg uas coj Vajtswv kev cai nruj thiab lawv yog cov neeg zoo, cov neeg ncaj ncees. Tiam sis Vajtswv ntsia tuaj mas lawv yog cov niag nab, puas yog? Cov niag nab. Li ntawd mas coob leej ntau tus los ntseeg Vajtswv lawm tias lawv yuav xyaum ua lub neej zoo, yuav tsum coj lub neej dawb huv raws li Vajtswv tej lus qhia. Tab sis lawv tsis paub hais tias lawv xyaum li cas. Es cov Yixalayees no lawv yog Vajtswv haiv neeg, lawv twb yog cov uas ib txwm ntseeg Vajtswv puag thaum nyuam qhuav xeeb nyob hauv niam plab los mus lawm. Lawv coj Vajtswv kev cai, lawv tseem xaws hnab nruab ntawm hauv pliaj thiab qhwv rig lawv txhais ncaj npab ntawm no. Tab sis Tswv Yexus pom mas lawv tseem yog nab xwb. Yog nqe 34, peb kawm ua ke nqe 34. Ob, peb. Cov niag nab, nej yog neeg siab phem, nej yuav ua li cas hais tau lus zoo? Rau qhov lub siab xav li cas, lub ncauj yeej hais li ntawd. Cov lus no leej twg hais? Leej twg hais? Tswv Yexus hais. Yog Tswv Yexus tias cov niag nab, o, cov no nws tsis yog nab na, cov no mas yog neeg na, yog cov uas coj Vajtswv kev cai nruj, yog cov uas ntseeg Vajtswv. Tiam sis Vajtswv ntsia pom mas yog nab xwb, puas yog? Yog li ntawd mas peb cov kwv tij no, peb yog cov lwm haiv neeg no, peb twb tsis paub Vajtswv kev cai qhia pes tsawg nqe ne, peb twb tsis paub Vajtswv kev cai yuav pib nqe twg ua ntej ne, tsis paub tias coj Vajtswv kev cai li cas mas thiaj yog nqe uas tseem ceeb ne. Es no peb mus coj Vajtswv kev cai qhov twg tuaj, peb ua zoo qhov twg tuaj? Coob leej ntau tus peb yuav tsum xyaum lub neej zoo ua lub neej dawb huv, yuav pib qhov twg tuaj, yuav pib nqe twg ua ntej? Cov kwv tij, tsis paub pib, yuav ua no yuav ua cas? Yuav ua mas yuav tsum paub pib, ces yog lub tsev no kuv yuav ua, lub tsev no kuv yuav tsum paub pib hais tias, o, tus ncej no yuav ntev pes tsawg, tus ncej luv ntev pes tsawg, tus ncej siab ntev pes tsawg, tus nqaj nthab no yuav dav pes tsawg, yuav tsum paub yus thiaj ua tau lub tsev. Tab sis yus twb tsis paub tias tus ncej yuav ntev li cas, lub tsev dav li cas, twb tsis paub lawm ces yeej ua tsis tau tsev lawm mas, puas yog? Twb tsis paub Vajtswv txoj kev cai pib qhov twg mus rau qhov twg li, yus yeej coj tsis tau Vajtswv txoj kev cai ib zaug li lawm mas. Yus yeej tsis paub tias kev ua zoo tawm qhov twg los li. Qhov no yog txoj kev ua zoo kawg nkaus tab sis mas twb tsis muaj tus ua tau. Twb tsis paub pib tog twg. Cov Yudais mas lawv pib qhov twg? Ib, lawv ua lawv tes hauj lwm mas nqe 1 mus txog nqe 4 lawv pe hawm Vajtswv ib leeg xwb. Lawv rhuav lwm haiv neeg tej mlom thiab tej kev cai Lawv tsis nyiam thiab lawv yeej tsis nrog cov neeg Yudas, lawv tsis nrog lwm haiv neeg tham lus, tsis nrog lwm haiv neeg nyob ua ke, tsis nrog lwm haiv neeg noj mov ua ke li, rau qhov lawv paub tias lwm haiv neeg no cov neeg tsis huv, lawv yeej ua li ntawd. Thiab tsis tas li xwb, nyob rau hauv lawv mas lawv tsis pe mlom li, rau qhov lawv yog cov uas muaj Vajtswv ces lawv tsuas pe Vajtswv tib leeg xwb. Qe thib peb, lawv yeej tsis tau lam muab Vajtswv lub npe hais ua dog ua dig li. Vajtswv lub npe vim cas peb Hmoob thiaj li muab hu ua Vajtswv? Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus mas hais phau ntawv Nyab Laj los yog lwm phau mas lawv yeej sau tias Zehova, Đức Chúa Trời Zehova, lo lus Yehova, Yehova. Tab lo lus Yehova no nws yog Vajtswv lub npe. Neeg tsis dawb huv no ces hais lub npe ntawd ces tuag. Vim ntawd mas peb Hmoob thiaj li tias yog li ntawd ces peb hu ib lo lus kom nws yooj yim, tias saum ntuj nws yog tus vaj ntxwv, hauv lub ntiaj teb nws yog tus tsim, nws yog tus tswv, ces peb hu tias Vajtswv. Ces peb Hmoob thiaj li muab, cov txhais Vaj Lus Kub lawv thiaj li muab Vajtswv lub npe txhais tias nws Vajtswv, nws tsis Yehova tab sis mas muab tias Vajtswv, saum ntuj ces nws yog vaj, hauv lub ntiaj teb no nws yog tus tsim thiab nws yog tus tswv, ces hu ua Vajtswv. Ces ib lo lus ntawd ces noj tag nrho Vajtswv lub npe huv tib si lawm. No ces peb tsuas paub tias Vajtswv lawm xwb, tiam sis yav tag los mas Vajtswv lub npe nws hu ua Yehova. Nkag siab tsis tau. Yog li ntawd mas cov neeg Yixalayees mas lawv paub Tswv Yehova zoo kawg nkaus li. Lawv coj Vajtswv txoj kev cai ntawd nruj thiab lawv li cas? Lawv hwm hnub Xanpataus hnub dawb huv. Hnub Xanpataus ntawd mas lawv tsis ua ib yam hauj lwm li. Hnub ntawd leej twg lam nqa ib yam khoom, zoo tias nyob hauv tsev no ib txhais khau lossis ib nyuag txhais, ib tug khuab rhuab nyob hauv tsev no peb nqa tawm nram zoov puas tau? Puas tau niam Koob? Tsis tau. Yog mas yus hnov qab khau nram zoov lam nqa nram zoov los hauv tsev puas tau? Tseeb yog koj suab ces nqa tsis tau. Nqa tau los tsis tau? Yog li ntawd mas cov Yixalayees lawv paub txoj kev cai no zoo heev li. Hnub ntawd tsis tau rauv taws li lawm, tsis tau nqa ib yam dab tsi hauv tsev tawm nram zoov li, tsis tau nqa ib yam nram zoov los rau hauv tsev li. Lawv pib qhov uas lawv pib kev ua zoo mas yog pib qhov ntawd tuaj, puas yog? Ces kuv coj peb los saib ntawm phau ntawv, nej puas pom nqe Vaj Lug Kub ntawd? Niam Koob Xyooj, puas pom? Tsis pom los? Niam Eeb Tub, puas pom? Lossis Vaj Lug Kub tsis muaj? Puas muaj? Twb tsis pom ces tsis muaj. Nws twb yog cov ntseeg Vajtswv ntev ntev los ne. Ntseeg thaum yau los puas yog? Niam Koob Xyooj puas yog? Yog, yog li ntawd ntseeg thaum yau txog tav no twb tsis pom nqe ntawd ces yeej tsis muaj. Lossis muaj? Muaj, muaj tab sis yus twb tsis pom ces yeej tsis muaj li mas. Yus twb yog cov ntseeg, nej yog cov tsis ntseeg no mas paub tias lawv cov no ces nyuam qhuav los ntseeg lawv tsis paub, tab yus twb yog cov ntseeg puag thaum yau nyob niam plab los lawm ne. Tab sis yus twb tsis pom, tej yam yeej tsis muaj. Lossis yus tsis nyeem Vaj Lug Kub? Niam Koob, puas nyeem, nyob tsev puas nyeem thiab? Tsis nyeem. Yog li ntawd mas twb tsis nyeem Vaj Lug Kub yuav pib tog twg tuaj? Yuav ua tus neeg zoo kawg nkaus, yuav ua tus neeg dawb huv, yuav pib qhov twg mas? Yus twb tsis paub Vaj Lug Kub hais, pib qhov twg tuaj ne? Yog li ntawd peb los saib Vajtswv txoj lus na, phau ntawv Yelemis tshooj 17. Yelemis tshooj 17, peb los kawm nyob rau nqe 22. Kuv xav hais tias peb cov no twb yog cov uas nyob hauv tuam tsev cov kub kub siab pe hawm Vajtswv, twb yog cov muaj kev ntseeg lawm. Ces peb twb tsis tau paub, twb tsis tau paub nthuav Vaj Lug Kub, twb tsis tau paub tias Vaj Lug Kub hais muaj tsis muaj. Tab sis lawv nug tias koj puas yog cov ntseeg? Yog, peb yog cov ntseeg os. Ntseeg dab tsi? Ntseeg dab tsi? Puas yog cov ntseeg thiab? Paub tias yuav ntseeg dab tsi tab sis mas yuav tias yus ntseeg no, tab sis Vaj Lug Kub qhia li cas tsis paub. Cov no mas yog cov uas kev ntseeg tsaus ntuj nti tsis paub hais tias ntseeg dab tsi li. Nqe 22 hais li no, lossis hnub Xanpataus tsis txhob nqa ib yam dab tsi rau hauv lawv tej tsev mus rau sab nraud, lossis yuav tsum tsis txhob ua hauj lwm hnub Xanpataus. Lawv yuav tsum saib hnub Xanpataus ua hnub tseem ceeb raws li kuv tau sam fwm rau lawv cov yawg koob lawm. Hnub Xanpataus ntawd mas tsis tau nqa ib yam dab tsi hauv tsev tawm mus li puas yog? Tsis tau nqa ib yam khoom hauv tsev tawm mus li, thiab tsis tau nqa ib yam nraum zoov los rau hauv tsev. Nyob rau nqe 24 peb kawm ua ke. Ob, peb. Koj qhia rau lawv kom lawv yuav tsum mloog kuv tej lus sam fwm. Hnub Xanpataus lawv tsis txhob nqa ib yam dab tsi tawm ntawm qhov rooj vag hauv lub nroog mus rau sab nraud. Lawv yuav tsum saib hnub Xanpataus ua hnub tseem ceeb, thiab hnub ntawd lawv tsis txhob ua ib yam hauj lwm dab tsi li. Qhov ntawm no mas nws muaj ob qho chaw yuav tsum tau ua. Ib, hauv tsev no, nqe 22 mas tias nraum zoov thiab hauv tsev ntawm koj lub tsev ntawd koj tsis txhob nqa dab tsi tawm hauv tsev mus nraum zoov thiab tsis txhob nqa dab tsi nraum zoov los rau hauv tsev. Nyob rau nqe 24, ntawm lub rooj vag nroog mas tsis pub nqa ib yam dab tsi tawm hauv lub rooj vag ntawd mus rau sab nraud thiab kuj tsis pub nqa ib yam dab tsi sab nraud los rau hauv tsev li. Puas yog? Nqa tsis tau li. Hnub no yog hnub dawb huv lawm mas tsis tau ua hauj lwm li. Yuav tsum tau so xwb xwb. Yog leej twg ua hauj lwm hnub ntawd mas raug lub txim nyob kaw nkuaj lossis raug txim tuag. Peb pom tias txhaum me me tsis txhaum li, yog raws li yus xav mas yus hnov qab na, zoo li tus uas nim no poj niam uas khaws taws na, nws ua hauj lwm khwv khwv lawm, nws maj tsis yeej mus khaws taws rauv ua mov noj lawm xwb. Hnub Xanpataus no nws mus khaws ob peb tus taws coj los rauv ua pluag mov noj xwb. Peb xav mas qhov no puas txhaum? Tsis txhaum li. Tiam sis Vajtswv nyob saum ntuj ntsia Vajtswv tias tus no ua txhaum lawm cia li rho pob zeb ntaus tuag. Nej tsis txhob kov tus ntawd li os. Kov tsis tau, nej kov ces nej yeej txhaum li lawm ces nej cia nyob li rho pob zeb tsawb xwb, txawb kom tuag mus. Puas yog? Tsis huv lawm tus no. Vajtswv txoj kev cai no mas nruj los tsis nruj? Nruj kawg nkaus li. Cov Yixalayees lawv paub txoj kev cai no zoo heev, lawv coj txoj kev cai puag thaum yau los mus lawm. Thaum yau los mus lawm. Txawm li ntawd los Vajtswv tsis suav tias lawv ncaj ncees los tsis suav? Puas suav? Tsis suav lawv ncaj ncees li. Lawv lub neej uas coj raws li Vajtswv txoj kev cai thiab lub neej ua zoo mas lawv coj zoo tshaj plaws nyob hauv lub ntiaj teb no peb pom. Tiam sis txawm li ntawd los lawv tes hauj lwm ntawd yeej tsis haum Vajtswv siab, tsis haum Vajtswv siab li. Tej uas lawv ua ntawd ces puav leej ua tsis tau zoo thiab lawv yeej ua tsis tau haum Vajtswv siab. Los ntawm tes hauj lwm mas lawv yeej ua tau lawm tiag. Tiam sis Vajtswv txoj tias nej lub siab xav li cas lub ncauj hais li ntawd, txhua hauv nej lub siab yeej tsis tau zoo. Sab nqaij tawv mas cov Yixalayees, cov Falixais, cov xib hwb txoj kev cai lawv yeej coj zoo lawm ntag, coj raws Vajtswv txoj kev cai tsis hla li. Tab sis mas txhua ib qho uas hauv lawv lub siab ntawd tsis tau zoo, nkag siab tsis tau. Peb los mus rau phau ntawv Mathais tshooj 19. Mathais tshooj 19 mas peb yuav pom tau nyob rau ntawm no, Vajtswv txoj lus sau hais txog tus thawj coj lossis tus tub hluas no nws yog ib tug uas ntseeg Vajtswv thaum yau yau los lawm. Nyob rau nqe 18, Mathais tshooj 19 nqe 18, nws nug Yexus hais tias, yog nqe twg? Yexus teb hais tias, tsis txhob tua neeg, tsis txhob deev luag poj niam, deev luag poj niam luag txiv, tsis txhob ua tub sab, tsis txhob ua tim khawv tsis tseeb, hwm koj niam koj txiv, thiab hlub koj tej kwv tij zej zog ib yam li koj hlub koj lub cev. Nqe 20, peb kawm ua ke, ob, peb. Tus hluas ntawd teb hais tias, Tej ko kuv twb coj txhua nqe huv tib si lawm, tseem tshuav yam twg uas kuv tsis tau ua thiab? Yog li mas tus hluas no ua txhua yam tsis tau ua. Coj puag thaum yau los sis nws qhuav coj thaum ib tiav hluas los? Coj puag thaum yau yau uas nyob hauv niam plab nws yeej coj tej ntawd los mus lawm ntag. Tab sis mas nws puas mus tau Vajtswv teb chaws? Ib tug neeg ua zoo li no ces tsis pom qab ua zoo los mas zoo tag npaum no lawm mas nws tias, nws teb nqe 20 tias tus hluas ntawd teb hais tias tej ko kuv twb coj txhua nqe huv tib si lawm. Coj lawm tsis tau a? Coj huv tib si lawm las. Tab sis mas kuv yuav ua li cas kuv thiaj dim? Yuav ua li cas thiaj tau txoj sia? Nws twb coj tag nrho txhua nqe huv tib si lawm, coj thaum yau los li lawm. Tab sis txawm li ntawd los Vajtswv yeej tsis pom tus txiv neej no ncaj ncees li. Tswv Yexus thiaj hais rau tus txiv neej no tias nws yuav mus Vajtswv teb chaws mas tseem nyuaj dua tus ntsuav nkag qhov koob. Mas nyob rau ntawm nqe 23, Yexus hais rau cov thwj tim hais tias, Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, ib tug neeg nplua nuj yuav mus saum ntuj ceeb tsheej mas nyuaj kawg li. Nyob rau nqe 24, Kuv hais ntxiv rau nej hais tias, ib tug ntsuav nkag lub qhov koob tseem yooj yim dua tus neeg nplua nuj mus rau Vajtswv lub teb chaws. Ib tug ntsuav nkag lub qhov koob mas tseem yooj yim dua ib tug neeg nplua nuj yuav mus rau Vajtswv lub teb chaws, puas yog? Tus neeg no twb ua zoo tag npaum no lawm tab sis Yexus tias nplua nuj yuav mus Vajtswv teb chaws mus tsis tau li. Peb saib rau nqe 25. Nqe 25 mas yog ib nqe lus uas tu siab nrho li lawm. Hais li no, thaum cov thwj tim hnov li ntawd lawv xav tsis thoob li. Lawv nug hais tias, Yog li ntawd leej twg thiaj dim tau? Leej twg thiaj dim tau mas es nyuaj tag npaum no lawm na, puas yog? Tus kwv tij no twb ua zoo tag npaum no, coj Vajtswv kev cai zoo tag npaum no, twb coj huv tib si lawm tab sis mas yuav mus Vajtswv teb chaws mas tseem nyuaj dua ntsuav nkag qhov koob thiab mas leej twg thiaj dim tau? Dim tsis tau li lawm, tsis muaj li lawm, puas yog? Yog li ntawd mas mus tsis tau Vajtswv lub teb chaws lawm, coj zoo tag npaum no, ua zoo tag npaum no ces mus lawm, tab sis mas Yexus tias mus tsis tau, tus no yuav mus Vajtswv teb chaws nyuaj dua ntsuav nkag qhov koob thiab ces tsis vam li lawm. Ces peb cov kwv tij ntawm no peb twb tsis paub kev cai nqe twg yog nqe ib, nqe twg nqe ob na, puas yog? Paub tsis paub a? Twb tsis paub mas yuav cas ua, tus no twb tseem nyuaj dua ntsuav nkag qhov koob na peb mas kuv tsis paub tias yog nyuaj npaum li cas thiab. Tus no twb coj txhua nqe huv tib si lawm tab sis mas Tswv Yexus tias nyuaj dua ntsuav nkag qhov koob mas peb twb tseem tsis paub kev cai nqe twg yog nqe tseem ceeb, nqe twg yog nqe yuav tsum tau ua, nqe twg nqe txhob ua ces peb twb tsis paub mas peb tseem nyuaj dua tus kwv tij no lawm pes tsawg npaug. Tus no nyuaj 10 npaug ces peb nyuaj ib txhiab npaug li lawm. Puas yog na? Yog li ntawd mas peb yuav ua li cas mus tau? Mus tsis tau li lawm. Cov thwj tim teb tias yog li ntawd leej twg thiaj dim tau mas? Tsis muaj tus dim li lawm mas, yog li ntawd tsis muaj tus dim li lawm. Mus tsis tau li lawm, Vajtswv lub teb chaws nyuaj tag npaum ces mus tsis tau lawm. Puas yog? Puas nyuaj niam koob? Nyuaj. Nyob rau nqe 26 mas Tswv Yexus teb cov thwj tim no na. Yexus tsa muag saib lawv thiab hais tias, Neeg ua tsis tau, tiam sis Vajtswv ua tau ib puas tsav yam. Neeg ua tau tsis tau? Yexus tias neeg ua tsis tau li los txoj kev mus Vajtswv teb chaws no mas neeg ua tsis tau li. Los ntawm neeg lub zog, los ntawm neeg tes hauj lwm mas mus tsis tau Vajtswv teb chaws li los. Txawm yog yuav ua zoo npaum li cas, txawm yog yuav coj Vajtswv txoj kev cai nruj npaum li cas los mus tsis tau li. Xwb Paus Laus kuj ua tim khawv txog xwb Paus Laus lub neej, xwb Paus Laus yog cov neeg Hias Plais, xwb Paus Laus yog xeem Npes Yas Mees, yug tau yim hnub xwb luag twb coj xwb Paus Laus ua kev cai txiav lawm. Xwb Paus Laus yog tus uas coj raws cov Falixais pab tsis tau ua txhaum ib nqes li, puas yog? Txawm li ntawd los Vajtswv puas suav tias xwb Paus Laus ncaj ncees? Tsis suav tias xwb Paus Laus ncaj ncees li. Ces peb paub tias xwb Paus Laus tsis tau ua txhaum ib nqes li, nws yeej coj Vajtswv txoj kev cai nruj kawg nkaus li. Txawm li ntawd los Vajtswv yeej tsis suav tias Paus Laus ncaj ncees li lawm. Yog li ntawd peb cov ntseeg peb pom rau tias hauj lwm no ces yog ib qho uas Tsis muaj neeg mus tau Vajtswv teb chaws li. Tab sis Tswv Yexus hais ib lo lus hais tias, yus tsa muag ntsia cov thwj tim thiab hais tias neeg ua tsis tau li. Neeg ua tsis tau. Tiam sis Vajtswv ua tau ib puas tsav yam huv tib si, puas yog? Vajtswv thiaj ua tau xwb, neeg ua tsis tau li. Nyob rau ntawm Kauninius no nws yog ib tug neeg uas coj Vajtswv kev cai nruj, nws yog ib tug thawj tub rog, nws yog ib tug uas hlub cov neeg txom nyem, pab cov neeg pluag, nws yog ib tug uas coj Vajtswv txoj kev cai nruj heev. Nyob no cov tub txib uas nws txib mus nrhiav Petus thiab mus hu Petus no mas lawv yeej hais tias nws yog ib neeg ncaj ncees, puas yog? Lawv hais tias nws yog neeg ncaj ncees mas tsis yog Vajtswv hais los sis lawv hais? Lo lus ntawd tsuas lawv pom lawv hais xwb, nws tsis yog Vajtswv hais, puas yog? Vajtswv tso Kauninius tsev neeg ntawd los rau tab meeg ntawm Petus xub ntiag mas tsuas pom nab nab qav qav thiab noog xwb, nws tsis pom dab tsi nyob rau hauv ntawd li. Kom Petus muab ua noj. Tiam sis Petus tias, tus Tswv, tej ko kuv yeej tsis noj li os, tej ko kuv tsis noj, vim qhov kuv yeej ib txwm tsis noj tej uas Vajtswv txoj kev cai txwv. Txawm li ntawd los Vajtswv hais tias, Vajtswv twb hais tias huv lawm, huv tsis tau a? Vajtswv twb tias huv lawm, koj tsis txhob tias tsis huv. Peb rov qab mus rau phau ntawv Tes Hauj Lwm tshooj 10 no. Peb los saib phau ntawv Tes Hauj Lwm tshooj 10 nyob rau ntawm nqe 15. Lub suab ntawd txawm rov hais dua rau Petus hais tias, tej uas Vajtswv hais tias huv lawm, koj tsis txhob hais tias tsis huv. Cov neeg no cov lwm haiv neeg uas yeej tsis coj Vajtswv kev cai, yeej tsis paub Vajtswv, cov neeg pe dab pe mlom, cov neeg no yeej yog cov neeg tsis huv li. Ntawm Petus lub qhov muag pom mas tsis huv li, puas yog? Tiam sis Vajtswv tias huv lawm tsis tau? Huv lawm. Vajtswv nyob saum ntuj, Vajtswv tias huv lawm ces huv tsis tau? Petus pom mas tsis huv li, tab sis Vajtswv tias huv lawm, koj tsis txhob hu lawm tias tsis huv, vim rau qhov kuv twb ua rau cov neeg no huv lawm. Tswv Yexus los tuag saum ntoo khaub lig, Yexus twb muab Yexus cov ntshav ntxuav peb neeg ntiaj teb tej kev txhoj kev txhaum huv tib si lawm, yuav ua li cas peb hais tias lawv tsis huv? Vajtswv twb tias huv lawm tsis tau? Huv lawm. Tab sis tus uas hu tias tsis huv leej twg hu? Leej twg? Petus puas yog? Petus tias tsis huv, tab sis Vajtswv tias huv lawm. Yog ntawm Vajtswv yog Vajtswv los sis Petus yog Vajtswv? Vajtswv yog Vajtswv, Vajtswv tias huv no ces huv puas yog? Niam Koob Xyooj, Vajtswv hais tias huv lawm, koj hais tias tsis huv puas yog? Koj yog sis Vajtswv yog? Vajtswv pom mas Yexus tuag saum ntoo khaub lig, Yexus cov ntshav ntxuav koj tej kev txhaum huv tib si lawm, koj yog neeg dawb huv lawm. Tab sis koj pom mas, kuv ua tsis tau zoo, kuv tsis tau huv ne, puas yog? Puas yog niam Koob na? Yog li ntawd koj yog sis Vajtswv yog? Vajtswv tias txhua yam Vajtswv tias huv lawm mas koj tsis txhob hais tias tsis huv, Vajtswv twb tias huv lawm, puas yog? Peb ntseeg puas amees? Vajtswv tias huv lawm, tiam sis Petus tias tsis huv. Petus pom mas tsis huv li, cov no yog cov neeg tsiaj tsis huv, tiam sis Vajtswv tias huv lawm ces huv lawm. Yog li ntawd peb puas amees? Amees kawg nkaus. Peb yog cov neeg tsis huv, cov neeg uas ua phem ua qias ua nkauj ua nraug, cov neeg phem xwb. Peb cov neeg tsis huv li. Tiam sis qhov peb huv mas yog vim qhov Vajtswv tso Yexus los hauv lub ntiaj teb no, Vajtswv muab peb tej kev txhaum tso rau Tswv Yexus ris. Tswv Yexus ris peb tej kev txhaum ntawd, Yexus thiaj raug tuag saum tus ntoo khaub lig, Yexus cov ntshav twb nrog los rau lub ntiaj teb no ntxuav peb tej kev txhaum lawm. Vajtswv twb ua rau peb huv lawm, puas yog? Tab sis dab ntxwg nyoog dag peb tias peb tsis tau huv, ces thiaj ua rau peb pheej nyuaj siab, peb xav tias yuav mus Vajtswv teb chaws mas yuav tsum siv zog. Tab sis mas siv zog npaum li cas los siv tsis tau. Vim peb twb pom tau tias cov xib hwb qhia Vaj txoj kev cai, cov Falixais thiab tus tub hluas no nws siv tag nrho nws lub dag zog ua zoo kawg nkaus lawm, tiam sis Tswv Yexus tias yuav mus Vajtswv teb chaws mas tseem nyuaj dua ib tug ntshuav nkag qhov koob, puas yog? Nyuaj dua ntshuav nkag qhov koob. Lawv yog Anplahas cov xeeb ntxwv, lawv coj Vajtswv txoj kev cai nruj kawg nkaus, tiam sis Tswv Yexus tias cov niag nab, nej yog cov neeg siab phem, puas yog? Lawv yog neeg siab phem siab zoo? Peb pom mas lawv coj Vajtswv txoj kev cai zoo tag npaum, lawv hlub cov neeg txom nyem, pab cov neeg pluag, lawv yog cov neeg siab zoo mas, puas yog? Txhua tus ntsia mas lawv yog neeg zoo tsis neeg phem? Neeg zoo, lawv hlub cov poj ntsuag, lawv pab cov neeg txom nyem, peb pom mas lawv yog neeg zoo. Tab sis Vajtswv ntsia tuaj pom mas lawv yog cov neeg siab phem. Nej lub siab xav li cas lub ncauj hais li ntawd, lub niag siab ko mas txawm yog yuav hloov npaum li cas hloov tsis tau li. Kuv coj peb los saib Vajtswv txoj lus ib nqe phau ntawv Yelemis tshooj 13. Phau ntawv Yelemis tshooj 13, nqe 23. Tus neeg tawv dub puas hloov tau nws daim tawv kom dawb, lossis tus txov txaij puas hloov tau kom tsis txhob txaij? Yog hais tias ob yam uas hais los no hloov tau, tsis tas koj yuav qhia tej neeg siab phem yeej yuav hloov tau ua neeg zoo. Yog li Vajtswv txoj lus no ntawd sau tias tus neeg tawv dub puas hloov tau nws daim tawv rov dawb na? Puas hloov tau? Tus txov txaij puas hloov tau nws tej teev txaij? Hloov puas tau? Yog li mas peb yog cov neeg siab phem no puas hloov tau ua siab zoo? Hloov puas tau a? Hloov tsis tau. Tab sis peb pom mas peb yuav hloov tau. Siv zog xyaum, siv zog kawm kawm tiag ua siab ntev zam txim, puas tau? Yog tias peb xyaum tau ces nim no peb cov ntseeg nyob hauv tuam tsev ces peb yeej yog ib tsev neeg li lawm, sib hlub sib pab sib puag xwb pwg lawm, tab sis mas peb cov ntseeg tseem ua plaub ua ntug sib cav sib ceg thawj coj xwb hwb lawm, tseem sib cav sib ceg ho cov ntseeg rau thawj coj yeej tsis sib haum li, niaj hnub ua teeb meem thiab puas yog? Puas yog li a? Twb tsis hais cov sab nraud, cov sab nraud mas txhob hais txog li lawm. Yus pawg ntseeg ntag twb tseem tsis sib haum, puas yog? Yog li ntawd mas cov tawv dawb thiab tawv dub no hloov tsis tau li. Tab sis mas lawv tias yuav tsum hloov, yuav tsum hloov. Tab hloov txog tav no hloov tsis tau, hloov tau tsis tau? Ua cas hloov tsis tau? Yog hloov tau ces peb cov ntseeg hloov tau tag lawm. Tab sis txog tav no hloov tsis tau vim rau qhov tus txov txaij no hloov tsis tau tej teev txaij, tus neeg tawv dub hloov tsis tau nws daim tawv dawb li. Tus neeg siab phem no hloov tsis tau ua neeg zoo li. Leej twg thiaj hloov tau? Vajtswv thiaj hloov tau. Vajtswv thiaj ua tau xwb, yog neeg hloov neeg ces tsis tau li. Peb nkag siab tsis tau? Yog li ntawd lub sij hawm uas tib neeg yuav hloov tau mas peb saib no na, tib neeg yuav hloov tau thiab tsis tau, uas neeg pom thiab Vajtswv pom mas zoo li no. Nyob rau ntawm phau ntawv tes hauj lwm tshooj 11, mas peb los saib nyob rau ntawm no peb pom tau thaum lub sij hawm uas Vajtswv hloov. Nyob rau ntawm nqe 14 nws hais li no: Nws yuav qhia tej lus uas cawm koj thiab koj tsev neeg kom dim nej lub txim. Dim nej lub txim. Nqe 15: Thaum kuv pib qhia, Vajtswv tus Ntsuj Plig tus Dawbhuv txawm los nkag rau lawv ib yam li los rau peb thaum chiv thawj. Qhov hloov no nws tsis yog qhov peb lub dag lub zog hloov, tiam sis mas thaum uas Petus tab tom qhia txoj moo zoo uas txoj kev uas cawm tau neeg dim neeg lub txim, puas yog? Thaum ntawd Vaj Ntsuj Plig nkag los rau hauv lawv ntawd lawv thiaj li muaj txoj kev hloov. Qhov lawv txais tau txoj kev cawm dim, lawv txais tau txoj kev zam txim ntawm Vajtswv, txais tau txoj kev dawb huv, ces thaum ntawd Vajtswv thiaj suav tias lawv yog Vajtswv haiv neeg. Vajtswv tus Ntsuj Plig nkag los rau hauv lawv cov ntawd lawm ces txhua tus tsis hais lwm haiv neeg los yog cov neeg Yixalayees los yog Vajtswv yeej suav tias ncaj ncees tab meeg Vajtswv li. Qhov tseem ceeb kawg nkaus yog qhov no. Qhov uas lawv Kaunilias ua tsev neeg dim mas tsis yog Kaunilias tsev neeg yuav hlub cov neeg txom nyem pab cov neeg pluag thov Vajtswv tsis tu tsis tseg dim. Qhov Kaunilias tsev neeg dim mas yog hnov Petus cev Vajtswv txoj lus uas cawm tau neeg dim neeg lub txim ntawd tuaj rau Kaunilias ua tsev neeg. Thaum Petus qhia ntawd ces Vaj Ntsuj Plig ua hauj lwm rau lawv ces lawv tsev neeg thiaj tau txais txoj kev cawm dim. Tag nrho txhua tus nyob rau hauv Kaunilias ua tsev neeg ntawd txhua tus thiaj li tau txais txoj kev ncaj ncees. Hnub ntawd lawv thiaj li yog Vajtswv cov me nyuam tiag tiag li. Peb puas amees? Ntawm peb cov ntseeg los ib yam nkaus. Yav tag los peb kuj siv zog pe hawm Vajtswv, rau siab rau hlub Vajtswv, ua Vajtswv hauj lwm, hlub Vajtswv lub pawg ntseeg kawg nkaus. Tab sis txawm li ntawd los peb yeej tsis tau txais txoj kev cawm dim li. Peb tsis tau txais txoj kev dawb huv li. Tiam sis hnub uas peb tau hnov Vajtswv txoj lus no, uas Vajtswv tus Ntsuj Plig los rau hauv peb ua rau peb cov ntseeg hloov, peb muaj txoj kev kaj siab, peb muaj txoj kev zoo siab kawg nkaus. Vajtswv tsis suav tsis cim ntsoov peb tej kev txhaum lawm. Ces hnub no peb cov ntseeg peb thiaj tau txais Vajtswv txoj koob hmoov nplua mias uas Vajtswv pub dawb no. Peb thiaj tuaj zaum ua ke mloog Vajtswv txoj lus no, qhov no nws yog Vajtswv txoj koob hmoov uas Vajtswv pub rau peb. Nws tsis yog vim peb xyaum tau lub neej zoo coj tau Vajtswv txoj kev cai, tiam sis twb yog vim Vajtswv hlub peb, Vajtswv txib Vajtswv cov tub txib, Vajtswv cov tub khai uas qhia qhov tseeb tuaj rau peb. Peb thiaj tau hnov Vajtswv tus Ntsuj Plig, Vajtswv ua hauj lwm dhau los ntawm Vajtswv cov tub txib. Puas yog? Vajtswv txoj lus sau tias Vajtswv muab tus yawm sij qhib rau ntug ceeb tsheej ntawd rau Petus. Petus qhib ces Vajtswv qhib, Petus kaw ces Vajtswv kaw. Puas yog? Petus qhib lawm ces Vaj Ntsujplig ua hauj lwm rau lawv. Yog Petus tsis qhia txoj kev dim txim txoj kev cawm dim rau lawv, lawv puas tau txais? Lawv tsis tau txais li. Txawm yog Kaunivnias yuav siv zog ua mus txog hnub tuag los puas dim? Tsis dim li. Tiam sis Kaunivnias tau koob hmoov dhau los ntawm Petus cev txoj moo zoo uas hais tias txoj kev cawm dim no tuaj rau Kaunivnias tsev neeg. Kaunivnias tsev neeg thiaj tau hnov txoj moo zoo uas yog qhov tseeb ces lawv thiaj dim tau. Qhov lawv dim twb yog vim lawv tau koob hmoov, nws tsis yog vim lawv ua tau ib teg hauj lwm. Tam sim ntawd no, tam sim ntawd ces lawv cia li tau Vajtswv tus Ntsuj Plig. Puas yog? Yog li mas peb xav tias yuav tsum yog ua li no ua li tod, yuav tsum tau xyaum li no xyaum li tod peb thiaj tau. Tiam sis qhov peb tau Vajtswv tus Ntsuj Plig ntawd tsis yog peb xyaum lossis peb ua, tiam sis yog peb mloog thiab peb hnov Vajtswv tus Ntsuj Plig los rau peb. Vajtswv txoj lus sau li no, peb saib nyob rau ntawm nqe 15 nws hais no na: Thaum kuv pib qhia, Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv txawm los rau hauv lawv ib yam li los rau peb thaum chiv thawj. Nqe 16: Thaum ntawd kuv txawm nco dheev txog tej lus uas tus Tswv qhia hais tias, Yauhas muab neeg ua kev cai raus rau hauv dej, tiam sis nej yuav tau ua kev cai raus los ntawm Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv. Puas yog? Yog li ntawd mas thaum no lawv puas tau ua kev cai raus dej lawm? Lawv tau kev cai raus los ntawm Vajtswv tus Ntsujplig. Qhov uas lawv ua kev cai raus ntawm Vajtswv tus Ntsujplig yog vim lawv hnov Vajtswv txoj lus yog qhov tseeb, uas yog txoj kev uas zam tau lawv tej kev txhaum, ces hnub ntawd lawv dim plaws lawv tej kev txhaum huv tib si, lawv ncaj ncees thiab lawv dawb huv. Vajtswv pub Vajtswv tus Ntsujplig rau lawv, vim rau qhov lawv ntseeg Vajtswv txoj lus uas yog qhov tseeb, tsis yog vim lawv xyaum tau lawv ua tau ib teg hauj lwm zoo. Ntawm peb cov ntseeg no ib yam nkaus, qhov peb tau txais Vajtswv txoj koob hmoov twb yog vim peb ntseeg, nws tsis yog vim peb coj tau Vajtswv txoj kev cai. Qhov Kaunivnias tsev neeg no lawv tau txais txoj kev ncaj ncees twb yog vim lawv ntseeg thiab thaum lub sij hawm Petus uas yog Tswv Yexus tus thwj tim no cev txoj moo zoo tuaj txog lawv, Vajtswv tus Ntsujplig ua hauj lwm rau lawv ces lawv thiaj tau txais txoj kev zam txim, lawv tau txais txoj kev dawb huv, twb yog vim lawv ntseeg Vajtswv txoj lus no. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov ntseeg txhua tus, thaum peb tau hnov Vajtswv txoj lus no, peb khaws txoj no rau nruab siab. Qhov peb tau txais txoj kev cawm dim twb yog vim peb ntseeg, tsis yog vim peb ua tau ib teg hauj lwm zoo, tiam sis Vajtswv pub dawb rau peb. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov ntseeg txhua tus. Sawv daws nyob zoo.